Inama nshingamateka y'u Burundi yize yongera iremeza integuro y'ibwirizwa ryo gushiraho imigenderanire yo gufashanya hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Turikiya mu bijanye n'umutekano. Nk'uko abisigura umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere n'umutekano, Uburundi bwahisemwo kugiriranira ayo masezerano n'igihugu ca Turikiya kubera imigenderanire myiza Uburundi bwari busanganywe na Turikiya yagiye iragaragazwa no gufashanya mu vy'urudandazwa n'ubutunzi. Umushikiranganji Gervais Ndirakobuca yamenyesheje kandi ko masezerano nk'ayo atari ubwa mbere Uburundi buyagize, haba hagati y'ibihugu bibiri bibiri canke ku rwego rw'akarere canke rw'umugabane wa Afrika. Mu bibazo n'amakenga vyashikirijwe n'abashingamateka harimo ikibazo cerekeye uko Turikiya isanzwe yitwara mu vyerekeye umutekano. Ego, Turikiya kiri hagufi y'ibihugu birimwo abantu bafise imitima igoye cyane rwose, ihambaye, igambaraye en matière de novuga nki en matière de sont très habiles en criminalité et en terrorisme. Ubwo nitwagira ubu bucuti, ntihazohava abantuzeye hariya muri Turikiya hava utwerema twikika impande tukaza guhungabanya umutekano wacu cyangwa kwigisha Abarundi bacu bari bibereye des gens dociles, tugatuma dusanga harimo abantu bagize umutima w'ubukoko nka biriya twirirwa turabona, twumva hirya no hino hariya muri iriya bihugu? Gikeke Pascal we abaza ko muri Turikiya bagikoresha igihano co gupfa, ko Uburundi atangaruka buzohava bubona muri ayo masezerano. Bishitse bikagaragara yuko hariho Umurundi akekwa canke yagize uruhara mu guhungabanya umutekano mu gihugu ca Turikiya, hanyuma bigashika akava muri Turikiya akaza mu Burundi, nagira mbaze yuko leta y'u Burundi, mu gihe Turikiya yobisavye uwo Murundi ko aja kubazwa no kuburanishwa muri Turikiya, ko boheza bakamutanga. Hanyuma kandi Turikiya ni igihugu kigihanisha igihano c'urupfu. Igihugu cacu c'u Burundi ico gihano nta kihari. None bishitse uwo Murundi agahanishwa ico gihano c'urupfu, mbega leta y'u Burundi yovyifatamwo gute? Kuri ivyo bibazo vyose umushikiranganji Gervais Ndirakobuca yishuye. Kugiranira rero ubucuti n'ibindi bihugu usanga biteye imbere muri ibi by'ubugizi bwa nabi canke buriya ni iteka rikomeye ku gipolisi kugira gikinge niyo vyaramuka bishitse, bishike dufise abapolisi bamaze kuba rodés muri izo domaines, baca bakinga vyoroshe bitagoranye. Icegera ca mbere c'uwurongoye inama nshingamateka we afise umwitwarariko ku vyerekeye ibihugu bikora urudandazwa rw'abantu. Umushingamateka Jean Claude yakigarutse ko iyo bamaze gushika muri biriya bihugu babajanamwo, duhora tubona bamwe bamwe ko bahura n'ingorane zikomeye. Arico gituma, nyakubahwa mushikiranganji, ko twabonye ko muri ino nteguro y'aya masezerano harimwo kurwanya iki kijanye na trafic des êtres humains, ni ukuri mufashe Abarundikazi, mufashe Abarundikazi kugira bareke kuguma batwarwa nk'impene. Kandi birababaje ko usanga bafise impapuro, ugasanga baca ku kibuga c'indege. Murakwiye kuturabira iyo réseau yose ikora ko kabi kabishe, ni ukuri muyirwanye bikwiye kugira ngo Umurundikazi akingirwe. Hanyuma hariho ababatumye, na je nagira ndabatume, kuko leta ni imwe. Umushikiranganji ajejwe imigenderanire avugane n'ibi bihugu aba bakenyezi bajanwamwo, habe amasezerano atomoye y'akazi, gutyo abakeneye akazi bagende biciye mu muco, kandi iyo bashitse bakingigwe, kuko no ngaha hariho abava ahandi baza kuhakora kandi baba bakingiwe. Aho rero vyofasha gukingira abo bakenyezi n'abo bigeme, kugira nimba agiye gupagasa ariko n'agateka kiwe kagume gakingiwe. Umushikiranganji Gervais Ndirakobuca yishuye. Ikibazo kindi ni ca nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, avuga ati ibi. Y'abashiki bacu bagenda mu bihugu by'Abarabu ko bikwiye gufata intumbero, nagira ndamuhumurize yuko muri retraite yaheruka, nyenecubahiro umukuru w'igihugu cacu yaratanze intumbero, ayihereza ubushikiranganji bw'imigenderanire no gufashanya n'ayandi makungu, yuko buraba ukuntu begera ibi bihugu kugira hajeho memorandum d'entente ituma aba bantu bagenda bazwi na leta, bakanakurikiranwa, kugira iyo bagiye tumenye aho bagiye, tumenye n'umushahara baronka uko ungana, niyo bagize ibibazo tumenye ukuntu bagize ibibazo. Kuko ni ibibazo, kubera yuko turabona rumuvuma igenda, tukabona n'abaza. Muri iyi giheze batuzaniye 45 birukanywe, bashyira ku ndege uko nyene, bagaca bashira mu ndege, bagaca babazana uko nyene, ata kindi kintu na kimwe bafise. Ni naco gituma ubushikiranganji bw'imigenderanire mu gushiraho structure yabwo bwiyumviye ko bojaho la direction de l'emploi. Iyi direction de l'emploi yaje kugira itore inyishu y'ivyo bibazo. Iki kibazo rero nobahumuriza yuko kiriko kirakorwa, kandi nibaza yuko bashobora kuba bageze kure, kuko turavye ibi vy'aba bashiki bacu, sinzi ko novyita mafia nyene, biragoye. Hariho abigira ngo nibo barokita, baba bafise ama connexions muri biriya bihugu, hakaba hari izindi mizo muri biriya bihugu nazo zibarokirita, zikarungika amahera yose kuri aba bo ngaho iwacu, bakagura zirya pasiporo zose, bakabiheza byose, amatike y'indege yose bagaheza, amaviza yose bakabaronderera, bagaca babarungika. Amakenga arimo rero, kandi nibaza ko ari vyo, ni uko abo muri biriya bihugu babarokirita bashobora kuba bafise des montants ku mishahara yabo basigarana, na remezo zo ngaha intermédiaires nazo zishobora kuba ku mishahara babahemba bashobora kuba bafise nayo bakura. Tugaca twumva rero umenga l'exploitation de l'homme par l'homme. Nibaza ko ifuko bihagarara. Nibaza yuko iki kibazo kigiye gutora inyishu, kubera yuko ku neza y'abashiki bacu bariko baza kurondera ubuzima. Mwomenya ko iyo nteguro y'ibwirizwa yahavuye yemezwa ku bice 100% n'abashingamateka 112, harimwo 110 bari bitavye na babiri bari batumye.